ngati pali nkhani yomwe yagwedeza kwambiri dziko lapansi m'masiku amenewa ndi nkhani ya Baltasar Ebang Engonga amene wapangitsa dziko lonse lapansi kukamba za iye patatuluka mavidiyo posa 400 akugonana ndi azimayi osiyanasiyana. Factory 265 Media sili pano kuti kuonetseni mavidiyo amenewa popa kudulidwa kumpingo, koma ili pano kuti timudziwe bwinobwino mkulu ameneyu amene wasiya anthu ambiri kukamwa kulikakasi ndi mchitidwe wake, ndipo tabwera ndi zinthu 11 zomwe ambiri simukudziwa zokhudzana ndi mkulu ameneyu. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidzendera limodzi, komanso sewala kupanga like ndi kupanga share video imeneyi kuti anzanu adziwenso zambiri za mfumu Solomo ya zaka zino, Baltasar Ebang Engonga. Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala yeye. 1. Baltasar Ebang Engonga, yemwe amadziwika kwambiri ndi dzina lokuti Belo chifukwa cha maonekedwe ake opatsa chikoka pakati pa atsikana ndi azimayi, anabadwa pa 15 March mchaka cha 1970 mu mzinda waukulu wa dziko la Equatorial Guinea, Malabo, ndipo ali ndi zaka 54, mkazi wokongola komanso ana 6. Kasongo mbona wewe mobali nanga 2. Bambo ake mkuluyu omwe dzina lawo ndi Baltasar Engonga Ejo anali nduna ya zachuma mdziko la Equatorial Guinea, ndipo pakali pano ndi president wa bungwe la zachuma lotchedwa Commission of the Economic and Monetary Community of Central Africa, CEMAC. 3. Baltasar Ebang Engonga ndi mwana wa m'bale wake weniweni wa president wa dziko la Equatorial Guinea, Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, amene wakhala pa udindowu kuyambira mchaka cha 1982 atalanda boma kuchokera kwa mtsogoleri wakale wa dzikolo Francisco Marcius Nguema, amenenso anali amalume ake enieni a presidentiyo. Kasongo yeye mombali nanga 4. Mkulu watchuka panoyo anachita maphunziro ake azachuma ndipo ali ndi degree yomwe anayitenga ku sukulu yokachenjede konko ku Equatorial Guinea ya Malabo, ndipo mbuyomu wagwirapo ntchito ngati accountant ku migodi, komanso anagwiranso ntchito ku Geproyectos, nthambi ya boma yomwe imawunika kuyang'anira ndi kulondoloza chuma cha maproject osiyanasiyana a boma. Kasongo yeye 5. Malipoti akusonyeza kuti iyeyu ndi wachuma kwambiri ndipo ali ndi ndalama zapakatikati pa $1 mpaka $2 million za ku America. Kasongo mbona wewe 6. Asanachotsedwe ntchito masiku apitawa, Baltasar Ebang Engonga anali mkulu wa nthambi ya National Financial Investigation Agency ANIF ku Equatorial Guinea, ndipo anali patsogolo pa ntchito yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu mdzikolo. Kasongo yeye 7. Mavidiyo amene amutchukitsa kwambiri pa dziko lonse lapansi mkuluyu asanafike pa mbalambanda, mkuluyu pamodzi ndi akuluakulu ena aboma anali akufufuzidwa pa mlandu oganiziridwa kuti anasokoneza ndalama za boma zokwana 1.2 billion Central African francs, zomwe tikazisintha m'makwacha kwathu kuno ku Malawi ndi pafupifupi 3.4 billion kwacha. Kasongo yeye 8. Ngati njira imodzi yakafukufuku, Engonga pamodzi ndi anzake oganiziridwawa anali akusungidwa mchitokosi cha polisi pofuna kuonetsetsa kuti asasokoneze umboni pa mlandu wawo osokoneza chuma cha boma omwe akuzengedwa. Kasongo yeye Number 9. Mavidiyo ya mkuluyu akuchita zadama anapezeka pamene nthambi zakafukufuku zimafufuza kuti zipeze umboni pa mlandu osowetsa ndalama za boma, ndipo mavidiyo posa 460 ndi amene adapezeka. Mavidiyo anazitsititsa nkhongono nzika za dzikolo, akuluakulu a boma komanso dziko lonse lapansi chifukwa anajambula mavidiyowa akuchita zakusayenera ndi akazi a nduna zosiyanasiyana za boma, mchemwali wake wa president wa dzikolo yemwenso ndi m'bale wake wa iyeyu, mwana wa mkulu wa apolisi, mkazi wa attorney general wa mdzikolo, komanso akazi anthu ambiri olemekezeka mdzikolo kuphatikizapo mkazi wa mchimwene wake, mkazi wa abusa ake kumpingo, mkazi wa malume wake yemwenso ndi woyembekezera, cousin wake ndi wena ambiri. Kasongo mbona wewe 10. Malipoti akuti azimayi onsewa sanawumirizidwe kugona ndi mkuluyu, ndipo ambiri a iwo amabwereranso kwa mkuluyu kufuna kuti adzachitenso kachikena mchitidwewu, ndipo iyeyu sakuzengedwa mlandu chifukwa chogona ndi azimayiwa, koma akumufufuza ngati ali ndi matenda opatsirana pogonana, ndipo akamupeza ndi matendawa amuzenga mlandu ofalitsa matenda komanso kuyika pa chiopsezo miyoyo ya anthu ochuluka
mdzikolo. Kasongo Namba 11 ndi mkulu ameneyu Baltasar Ebang Engonga amene wapangitsa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dzikolo Teodoro Ngwema kudzudzula motsindika za mchitidwe wogonana kumalo a ntchito makamaka maofesi aboma. Iwo ati aliyense opezeka kuchita zadama ku maofesi aboma adzachotsedwa ntchito. Kasongo mbona wewo. Kodi inu mawu anu amodzi ndi otani kupita kwa mkulu ameneyu? Tiwuzeni mu comment section. Pano ndiloleni akandipatse moni madera wena tikumanenso pa video ina. Akazi ninyatwa ama ndikwacha ose ni anga ama ndisangalasa ina ujenjera ina ofasa onse okongola balibe onyasa nimakonda onse balibe kusanga totanga akokanga uyoso wanga ine sine player nimangojelela kazi ni kazi die sinimadelea bring it on, I wanna work that body bring it on, you got a sexy body in any machine you when you got queen baby oh ala kuposa bling bling nimagonda kazi singe kila kunena kopanda manyazi tako musita kugero olota mayadi tovala za mustolo olozamba yani akazi nimagonda akazi bali pesa wina ndifuna akazi oyela akazi agoda akazi amenye akazi agaladi akazi nimagonda akazi tundu uliwose na bola akazi Listen, kala ni pair na nende gambe akaziwa okana akazi bombo klatsatiwa osa chulutsa kagandiwa ndidzakonda mapepe mpaka ndidzatiwa ine ndimangoti ndikaona ngazi mudu zwenka wabi kuthamanga magazi chili chose boku yamba mudu kupasi akadutsa mbuyo kampepo kayaziyazi opanda manyazi I like my girls a little naughty ndine mfumo swadi werengana kwana 40 while you chasing money homeboys chasing sorties mukapanda kusamala ndikula ndani nonse akakonda dola ndikatenga ngongole kupanga chili chose mpaka andilole akakonda yawe nane ndikabone ntchito zakatundu wanga zichite umbone akazi ndimakonda akazi bandipese wina ndifuna akazi oyela akazi agoda akazi amenye akazi agaladi akazi ndimakonda akazi tundu uliwose ndabola akazi adali akazi olenepa ndimakonda akazi mwanakazi mfumukazi ineo ndineo siso chiti samanyazi makonda kankazi kalokolo koyenda ndintsatsa kuvala zazitali komanteni na chipanti konda chinkazi chimene pafata mungu sikala chimwechi komamani sikulutu singafute makaama kamba sa chuchuchu konda kankazi kanjole niskad waifi koma kandikodole kunongo na kukutufero kandisosole ndimakonda kazi ndili ndi chichiki kachiki kampala likamera tisi kama kala ndidansi you see I don't care ndimakonda akazi better this way nanga nikonde mamani antitio chani mpanga ndimakonda akazi ndimakonda